Hi guys, today recipe na soaking garri na im we wan soak, because today weather was just too high, it was very very sunny. So now this time we dey add our sugar to the garri now, because na sugar and salt na im we wan use. So na our milk na im be this one we don dey add dey join so, so that the milk make e give us some nutrient and all the gbogbo for the body. Na im make we dey add our milk. So na the groundnut wey we wan still use be this. So we dey add am inside the garri. We can still use fish o, but today I say no, make I use the groundnut. So we dey add this salt, you know, just little salt. Omo, you need to taste the combination of sugar and salt to this garri. Just try am make you see. So I dey try dey mix am together. Now I don dey add my cold water. Omo, if you touch this water, e very chill. So that the brain, e go come down, because the sun was just too high. So I need something wey be say go cool the brain. Na im I come say today afternoon na soaking garri we dey soak. So this time we dey mix am together o, so that we go fit start to dey drink am. By this time, so that we go fit start to dey drink the garri, na im we come dey drink. So na im we dey mix, make we start to dey drink am. So you people, make una come join for the garri o. So na im we wan start to dey drink. So now I don dey drink the garri dey go small small, small small. I dey drink am like that, dey go, dey enjoy myself. Omo, when I first put the first one for mouth, na so the body, the brain, na once e cold. You need to try am for every afternoon. Just try am for once for afternoon, make you see how your brain go cool. So this time na im all those children wey near me come say, "Ah, ah, uncle," dem just dey disturb me, "Uncle, wetin na? Na only you go drink?" Na im this one come come o, say, "Uncle, abeg, na I wan follow you drink o." Na im this my pikin too come come. Na im come dey follow me dey drink. I come say, "Okay, no wahala o, just dey drink dey go." Na im come dey follow me dey drink the garri dey go. So na im the other ones too come dey say, "Ah, wetin, na only I go call?" I come say, "Wetin?" Dem come like dey disturb, "No be only am o, only am, uncle wetin na, uncle wetin na, uncle wetin?" I come say, "Ah, this one plenty o." I come say, "Okay, oya, you come join." This one come still join. Una see the other one wey dey there so, e come dey cry again o, "Wetin na, uncle, na only yours?" Na im that one too come carry spoon, e come dey drink the garri. I say, "Hey, today na jam o." So na im dem we come dey drink now, dem don drink am finish. Omo, all these children, dem drink the garri pass me sef. Thank you for watching. Comment, share and like.